10 Albanian expressions you must know. Përshëndetje. Përshëndetje. Hello. Hello. Si jeni sot? Si jeni sot? How are you today? Si jeni sot? How are you today? Mirupafshim. Bye. Mirupafshim. Bye. Po. Yes. Po. Yes. Jo. No. Jo. No. Faleminderit. Thank you. Faleminderit. Thank you. Faleminderit. Ju lutem. Please. Ju lutem. Please. Më falni. Excuse me. Më falni. Excuse me. Më falni. Ç'kemi? Ç'kemi? What's up? Ç'kemi? What's up? Në rregull. All right. Në rregull. All right. Në rregull.